Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. Hnub no peb tuaj tua ntses hav dej, tuaj noj ntses quav iab, tuaj tua ntses lais na. Peb coj nej mus saib cov ntses peb tua tau. Muaj ob tug loj kawg txaus siab kawg. Saib no na, ua cas ci luaj li. Hauv no pom zoo no tiam sis mas loj, tsis me li nej pom no. Xov tooj mas nws pom luaj no xwb, tiam sis mas loj, 3 nti, tsis yog me. Cov no thiab, peb cov hneev ces zoo no xwb, cov hneev tua ntses no xwb. Dej, peb tus dej, dej Naj Xaij na. Tus dej Naj Xaij na, peb tuaj tua tus dej Naj Xaij. Tiam sis cov no dej no nro ces peb tseem los ua su noj, su noj tas saib dej puas ntshiab txam tau peb mam li rov qab mus tua ntxiv. Mus saib lawv ncu ntses na. Ntes tau ob tug ntoo no. Tas li ntawd peb tseem txhom tau ib tug noog thiab, txhom tau ib tug me nyuam noog no na. Muab tso tsawv no. No lub raj peb cub ntses na, lub no na. Cub ntses no, ncu ntses hauv no, rau kua txob rau txhua yam rau hauv. Qab heev, quav iab no. Tsis tas li tshuav ib tug loj thiab ntawm no thiab na, tus no mas tus liab tis na. Tus no mas peb kam heev tshaj plaws thiaj tau tus no na. Muaj zog tshaj plaws na, peb koom ob peb rab hneev tua tas li tseem ntes ib nrab thiab. Peb cov kwv tij koom siab tuaj tua ntses hav dej. Peb ua su noj su tas tso peb mam li rov qab mus tua dua na, zaum no dej no nro ces tej zaum lawv koom pem hauv dej no nro ces peb los so noj su tso, no twb 1 moos tawm lawm. Khoov nkoov mob yam pheej xauj mob puas yog?